gas Indonesia yang meningkat. Pekerja keras. Pulpen dari pulpen. Kinerja bawahan. Habis dah, mending kami tidak ada lagi buku verifikasi sudah. Iya. Channel tambah. Aku ini 40 sudah, nah nambah ya lagi punya aku nih. Kalau ada aja Pak air tambah aja. Banyak lagi. Kalau ada air lagi tinggal sebulan kena. Kinerja harian. Itu yang pengen ketik itu belum masukkan sini lagi. Domisili nih, domisili grup 69. Oh iya. Belum ketik lagi tuh. Tambahin kemarin ke ruang sekda ke kecamatan kemarin tanggal Besok tanggal 1. kemarin tanggal 30 tugas teknis. Melaksanakan konsultasi. Pak ini tanda tangan dulu lah Pak, karena bila dicarinya langsung gulung pulang. Oh ya. Nah, siapa duluan? Oh, owner PT Kakak. Nah. Ini ada apa penelitian? Ada ini aja kan dah. Ular minta-minta. Ularnya kayak insan. Insan. Dalamnya.
lagi. Dua kah? Dua rangkap kah? Berarti sudah habis kah ini? Ini kan terakhir hari ini, Pak. Siapa tahu dalam Kadang Mas Dolon sudah 9 bulan kah? belum. Belum lah. Bukan ada kerasan habis sudah lah. Bulan September. Itu kan Agustus. Melaksanakan konsultasi. Ibu nikah ada datang malam ini. Ke Dinas Pekerjaan Umum. Kamu tuh nyawa no Pak Bu. Minta yang anunya nih nah, yang sudah ditandatangani nih yang anunya permohonannya nih nah. Tanda tangani anu ini pengirim nih kan ada tanda tangan. Iya harus resmi kan? Iya, yang anu nih. Permohonan. Makanya kan bunyinya kita dasar permohonan. Saudara. Dasar permohonan bunyinya. Ini kinerja hariannya apa ini? Pekerjaan umum. Tambah kemarin tanggal 30 tugas teknis. Lain lah. Konsultasi terkait penanganan sampah. Campur. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam goreng. Ayamnya tinggal ini kalau jarang yang goreng itu aja yang kenyang. Pedas. Lama hujan, belum masuk. Yang goreng, itu ini mau Kak? 10 menit. Hah? 15 menit? Apanya? Belum masak. Nunggu 15 menit ayamnya baru digoreng.